Non kevangji labangso bangphu kilik along nelitum ahokpet abangke nelitum ST Morcha labangso Tribal Board Committee puthot jakong pachipherang thu. Mane nelitum Tribal Board Committee ladak Duarbagori along 23 do, lasi abutin along Tribal Board Committee bangpho pho, lasi anuttin laso Tribal Board Committee la bangpho committee aphan pini bangso dak Duarbagori ST Morcha Mondol ahin si pahabatlo, lasi kadokave aphan laso kepha kevangji labangso bangphu kilik along ilitum ongdung abut pen Duarbagori a constituency pen Amarsing Tisso alangliphan, ilitum BJP candidate alangliphan ongdung abut pen ipahai aphansi laso ilitum ST Morcha atum sitame, abutin sitame methang methang abut pen 10% vote increase si aphansi laso kachesik sedang aphansi nelitum bangso pini amei abangke kepado pon. Non apor pini nanglitum media atum vanglo, chorolo. Lasi Duarbagori arat aphan neli kachiningri kangtung ba kipu kangtung labangke lalo. Itum non aboi sitame non kedamtang MAC election ahut nelitum Duarbagori 23 polling ta haithai, lason thaksi haithai nangji pusi neli kadokave Duarbagori arat aphan kachiningri kangtung mate kachiningri. BJP along henlo ning kethe kedo nangji vek abangke nelitum chethanbomlo, kedo kedamtang anta je kachingthur amo lang pulotangte Duarbagori atok ano nangli lang oi. Ason ason kachingthur le langji pulotangte non BJP arni anvetlo. Labang nanglitum ta lang tame. Hala Deithor along Bahari Stadium keklem lata BJP adin 10 crore hadak sitame. Pini dak Vophong arong adolong, pini KCS la nanglitum amegangno KCS office kekim pen chenglok. Nelitum BJP asorkar kevang ahut ladak laso office along thangta ave. Halaso AICC CPIML ahut office barak isi ave. Lasi Doctor Numal Momin MLA kehai aphi kengkeng si nelitum alangliphan vanlo, alangliphan neli paklanglo, dak nelitum aphan community hall isi nangpi nangji, nangpilo. Vophong arong along dolong isi klem nangji, la klemlo. Lapente isi abangke ladak nelitum mission along dolong isi nangji, Momin aphan neli pulo, lapente bagan along neli hala namghor isi repairing nangji pu la longphli adim neli alangliphan vanlo, non longthom abangke chuntanglo, mission along dolong kim thekthelang. La anvetlo neli first time alangli kehai pen abangke. Lasi isi isi lang pulotangte nelitum Duarbagori ma ilitum Karbi arat non apor ilitum kekroivek nangji, ilitum labangke ilitum BJP henlo. Athema ilitum chethan than, pini J I Kathar, pini Congress, Joyram Engleng, latum sitame Hemprek alam si ningjeje, sitame Congress ningkan ko-an ma kedo, ningkan 70 ne kechari alangtum Hemprek pitheklo ma, pithekthe. Pithekji kali alanglitum, halaso arni pen ta ningje, Hemprek pithekthe pu abangke, kheiso aphan ke nelitum thaknek thaknok ne pu abangke aphrang ta ningje. Pini J I Kathar tame ningjelo, Hemprek van nangji, Hemprek nangji pulo, Sixth Schedule chari nangji pulo. Sitame AICC andolon la-an kangtang ahut J I Kathar nalo chipangbu chok ke ante. Halaso ahut la-an arleng kethe kachingrum ke-ong halaso ahut alangli halaso ahut nangarjapdun thipthip, ason ason abidi nangpidun ilitum rat atum theklong pu asonte alangliphan kroime. Pini alangli nangklemthu abangke, Diphu along ason alangli MLA nangthur paphranglo. Lapu lapen haichit pulotangte pini alangli tame Congress ason akaprek kaprek asong dun-etpo mene. Lasi pini non apor ajok asong aphan ta ilitum ning chethe athai avelo. Ekmatro non abangke ilitum a-MOU, MOS implement ji implement me, ilitum Article 244A longji longje, BJP arideng si non apor do. Komat aphansi ilitum chohang nam nangji pulotangte BJP alongsi non amat dam nangji. Athe konatlo pulotangte ilitum ke Delhi a-government ta BJP, state government ta BJP, non amat council ta BJP. Lasi akaprek kaprek a-party kepachorai kepachokai kachependak thap lahai abang ilitum kekroi dam tam si kemanghulo labangke. Non apon chiki nangji pulotangte BJP alongsi ilitum chiki pen nangji, development kachingthur pen chenglok, sang kejoi kerong pen chenglok, Orunodoi keron pen chenglok, itum ason ason hisap un-e BJP ahut rat aphan akerap ke-ong. Pini non BJP arni nanglitum theklong ma, konane adon an kecholongle, konane jongsi nanglitum chelang pulotangte pini non apor ahut la-an a-project kethe, Chokihola to ha ilitum Borpung Tarapung atovar non apor ilitum ko-an 300 crore ne ko-an atangka kepidet. Mamuli alam kali lake, council pen pulotangte ilitum ningkan isi atangka ilitum tovar ihong ta buidorde. Council atangka ilitum Karbi Anglong revenue chot pulotangte. Sitame BJP asorkar atum nangkanghon ajok pini ko-an lone ilitum Karbi Anglong kachingthur prekjak Diphu along sitame pini ilitum akaprek kaprek asai along kaprek kaprek le lang pusitame nanglitum theklongji lake chelar phunlo pusi neli ke pudamji. Athema andolon keklem pulotangte neli ta keklem longtang abanglo. 1986 pen 2013-14 an ke neli ta BJP regional party si keklem abanglo. Seta regional party pen ilitum ason ason kachingthur van un-e, hemprek long un-e pu ajoine si non neli tame BJP along chepa-okdun pen pini BJP along ahokpet pen neli klemdunthip alamthe abangke lahai henlo. Lapensi neli ke Duarbagori arat aphan kechoningriji abangke lalo, itum manghutap nangne, nanglitum kadokave sitame BJP aphan le kroinoi, BJP aphan le kadokave tame vote jongnoi pusi neli choningri pensi neli lamthe nanglitum kadokave angno ingtonkok, kardom.